Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. At do'y ti istoryangen kampinaulwan. Ti kumare ni Doming. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Oy. Sige. Namnamandak. Anya? Kaya ti asawan, aggidan ti bunyag ken kasarayaw. Aya. Kunak no nagkasar kayo idain. Isumod lagaya. Damat katugangak alalaki ti may sa aninong nyo? Sige, yawan problema. May kaminto. Kadwa minto da katugangak ka babae. Kan siyempre, ni misis ko sige. Basta pa yung around. Bye. Dom, sino di kinasaritam? Jay, batch ko di ti high school. Ito lang agkasar. Aya. Nag-live-in da idin iti asawa na. Isong ito lang agkasar da. Kagiddan ti panagbunyag da iti anak da sa ngapulon ti taon na. Anyan? Nagladaw dan nagdesisyon nga agkasal? Nga raw. Katsyak ka no ti may sa aninong iti pabunyagan da anak da. Kani matatang ti may sa aninong da agkasar. Di mapan kayo kinitatang Karaman kayo Kininanang? Natural, lakadwada kayo. Kasla masadutak. Ay sa dinugayam? Ijelon medyo nasulinak ang barangay na jayo. Ala, nagadayon sa dayja barangay. Medyo, nalami isi jay, kan dandani kanayon kanong agtudaw. Ay, ad-adan na masadutak. Umay kayo kan nanang Kita ito Numayat ni nanang umayak mat. Siyempre, kaduak mat Umay kayo ito. Inton umay alawas ang dayjay. Si kagayam ti may sa aninong di mabunyagan nga anak da. Chairman. Anyan ala daw da nagdesisyon. Mayat matikas dyan o duma. Matingiting da iti usto ti relasyon da no talaga mo't lang ay suda ti para iti tunggal may sa. Adamot anak dan. Ay kapilitan nga kasarda No panunutin da ti pakasagnan di anak da. Walmat ka di Nga uray sanda uray nga compatible kat kasla mapilitan da no napatag di anak da. Wun mag. Nga lah.
Intanto winuintayon to. Ibagam kan Rosa, ta umay, tapno umay mo't ni nanang yaw. Napay, saan ka nung umay ni nanang? Kunana, ano sana sumurot ni Rosa, saan mo ta sumurot? Agbati ka no langin. Umay ni Rosa, basta umay mat ni nanang. Isudan tulat tangarudin ti agsarita. Nukas tananang, sumurot ka ejilon oy. Ay, kapilitan no sumurot ka. Aywan sumurot akmat no sumurot kayo. No kasta, no saan ka sumurot? Saan ka man din na sumurot? Ngam sumurot kayo mat. Iso sumurot akmat tan. Narigat mat nawan kadwayo. Ay, uray siyak mat kaputa sumurot ka. Sumurot akmat tan. Kaasimat nawan kadwab. O sige, kasdya nga Roden Rosa. Isa ganak ti pagbado kan pagarjod kon tumat Narigatan, no asi-asin to ti itsura ijay. Ay sus, magibabain ka na taon no kasta. Ay, nanang. Magisibuak to Rosa. O sige, babayain. Bye-bye, nanang. Anyan ni nanang. Jaklakat nga Roden maaw-awatan. Dom, agpaili kami kininanang. Ay, ijigam ka bisera ti papanan mi. Ti AJ Mall ti papanan mi kininanang. Mapang kami ag-shopping. Anyatin ka elan ni Jay ngay. Nyat shoppingan niyo. Siyempre, ag-shopping nga rod. Di, gumatang ni nanang iti baro abistida. Wano gown na. Inton mga anak ni tatang iti kasar. Kan, siyempre, gumatang akmat iti usarat to. Sumurot kami to iti panganakan nyo. Kita niyo mo, tayo kalalayngan nan nga isuot siya. Tadi kayo tumaatiw ka na iti VIP ijay. Wan mo't Siyempre, ni nanang kat asawa ti outstanding chairman amay sa principal sponsor iti kasar. Kat siyakmat, asawa ti kagawad kan may sa nga ay idolan dagiti agbasbasa kadagiti magasin. Nalaing aman nurat kunak manlangan. Anya? Naginaan yun san? Anyat kinunam, Domeng? Ay, ti kaya Amo ka? Naginaan yun ti agraraman. Kunam? Adaya imbagbaga kakasta. Nawan nga agpaiso. Ngam kasta ti mapaliw ko ken ka. Libi ka nga tayo tiliklikod mi. Anya? Sige, umuna ka mapan maturugan. Sumaruno igibos ko na to istorya. Ay, anyan ni Rosa. Apay nga takas lamatan na kanak. Mapadpadaanan ti pananganak ko iti bunyag. Ken pananganak mo't ni katugangag Agusting iti kasar. Da kami ti manganak. Ngam baliktad. Mapaliiw ko damot ton Rosa ken nanang ti excited. Magagaran ran. Kani mapanda pa yung nag-shopping iti isuot dan tao. Itay pa yan nakaturog ni Rosa. Maturog ako matay. Saan ko na pang panunutan, ti may papan ka da Rosa ang nanang. Ang damat pagsayatan na. No agbisti da Rosa kang nanang. Pagkaidayawan minto kang tatang. No napipintas na akakuyog me.
Paingay ngagkaratudo mo ten. Nasa pansakit ti panawon ti matutudo ita. Nga raw, chairman. Kitnay. Inton maminsan nga aldawan ti papantayo pananganak ikibunyag kan kasar. Bunay Kitni. Adan samot mapadpadaanan na dumte nga bagyaw. Anta nga raw. Katkasla parbisnan samot na ito yan. Sa bagay. Hindi samar ti mapatapat paglandfulan na. Kan ada pa'y posibilidad na marunaw asanan nga landfall. Nasayat San ko man na matuloy ka nga landfall. Kasanong tulangan ti pananganak tayo ti bunyag kan kasar. Gagarada ka nung tikas to'y nanang. Rain or shine, waiting must go. Ay, yapay ti sirbito'y nagpintas agaon kun ngay. Nakahayhilak, kat di pitak-pitakin. Uray matin bestidak ne. Ati tayo pa'y ti kataktak-dang iti pagraraupanan. Ay na, madaman ti kasarusa. Ay magpay jay pa, di ta nakakaputi. Ngamdag iti kaskasaran na kay. Kanda tayo. Ay, kan jay ubing ada bunyagan, tayo sumudlat rig mirror da. Nakuturanan. Apag iso ti panakalpas ti kasar. Agsasala tayon. Pangurayan tayo iti ayab ti kaan. Kimapsutan ti todo. Agsasala tayon. Da kayo nga sponsor me. Aganos tayo labasit. Rain or shine. At talaga ti kasar me. Takas ko nami. Tapno maiduma kadagiti amin akasar. Kastamot ana iduma kadagiti amin akasar. Kastamot ana iduma apanagbunyag. Amin kumadagiti ninong kaninang miiti kasar. Agsasala tayo pay. Tamadamdama lang, yayabdan tikaan. Sige nga daw. Wag! Yan anos yung labasit. Tanataktak dagiti aglutluto. Natubog amin ang pagsungrod. Iso na bayagan dagiti kusiniro ang nagluto kadagiti putahe. No problem. Yahoo! Agsasala tayo kiti. Sala ka ron! Makasasala ako! Agpatukar ka man, maestro! Tukar, maestro! Balsay! Ay, tukaran! Kasta unay abisin kon. Mangantayo pa isa tayo agawid Ya, na, apo ay kutkuti murmura ko nag-awid tayo, nuy na po. Sa anak-anak tayo, di kubig nga matayak dito yan. Ay, nanay, amang nagsakit kayo. Di tayo palang agkutkuti murmur kayo. Ay, ipatay kung saan tayo ito'y gusteng. Ay, makubid tayo, nukas nila ko nakmanay. Ay, di kay kadi mabisin aya. Saan kung nga mo, nanyarik na ito eh. Numabisin na kung saan. Basta kahit kung ti agawid. Ngala, hintayo nga rodan, agawid yan. Ninong! Ninang! Inte pa'y matmangala itika ninyo Ay, kwa. Ay, kwa, ni, ating kula pa. Di lang mabalin. Ikami ti pagsukatan ni Nanang Sufay. Kan aglinong kami kuma. Ay, wan! Ay na! Pasensya kayon Ay, ang mumi nga man kat enjoy nyo matitudo akas kadagiti daduma nga sponsor. Kay kayat dati agkatudwan. Anya. Ay, umay kayo. Ijay kayo nga rudunag. Sumarunong kayo kanya. Ay, sasapo. agyawan na ka. Ay, apo, matayak sa nukas nila. Hindi kayo madanagan, Nanang. Dumawat tayo, iti pagsukatan tayo. Eh, bumulod tayo kung nakuman. Tanay, naupar tayo.
Tata, nanang, saan tayo pala makaawit? Awan kanumot ng tiagbiyahe at tricycle talayusan. Anya? Kasano day kan? Kurada ko lafa, agbakwit da. Makipagbakwit tayo na, kapilitan. Ay, sus. Anian? Ay, imbag kita awan gurigor mo sufeng. Pinasaya at agkamang tayo iji barangay hall. At daam amok akagawad diti barangay para taong. Nasayat no kasta. Ay, ayan da ko lapa ayakan atoy. Saan yun na sa pulo nida? Saan da tayo matlaga napakasiknan tanalpasan ti kasarda? Pampanunutan dalakid day, no kasanuda nga aghani mo. Mala, aggaraw tayo nga rodan, sakbay amalayos, dito'y ayan tayo. Dumeng, si Puta, ang mga numalibasan na tayo ti pagluganan tayo. Ay na, saan tayo amalibasan Adumot tibas nga agbiyahing katawanan ti bagyo. Yak tumalipaatan dahil dyan ang anakanta iti kasar gusteng. Kena nga nakakmot iti bunyag. Anyan ta bumayakabak kabayatan ti bunyag. Saan ay saruno ti kasar? Diyak lainin into narante imbagbaga dagiti agaabalayan. Kalpasan ti kasar. At imbaga da kang runa na makagapaw. No apay asandangin tantan ti okasyon nga uray amudang agdep na ba yun? Nadan sa kano samsambutin da. Amasapol amalpasan ti kasar sakbay at tumpuar. Ay huwag nangagkumit da ijay. Anya nga tadya tumpuar. Malakip kaon. Jay bulan kunada. Sakbay at tumpuar di dakalabulan. Aywan, sakbay nga agkabos, kasta. Aywan, kasta ngagpaisuan niya kayo na. Gusto kayaw. Andan sa pakaruwan di nobyo. Nadlaw kaon kalpasan ti seremonyas. Kumpadre Doming! Ay na! Imbag ta nakamakam kayo pa'y laeng. Di kay pa'y nakalugan. Apayan ko maray. Kibin mo matunyaw. Kas ninong na, italik ko man pa'y laeng kan ka. Ikuyog mo pa'y layjay balayo. Pang-asim. Sumsumro ni kumparem. Kunakla no naglimbungan tanalpasin ti kasar akalkali kaguman na. Nasurot pa'y ti amin, a request na. Kumaron sa madlata. Astay ko lafa. Kahit mo asawain, ipakuyog mo kan duming tanakyaw. Kapilitan Kakaasilakit di aman manso ni atoy. Pagbabagtita na to'y anak minukwa. Ay sus, kasimot. Sapay di matagsasao to'y anak tayaw. Kasasao kidintad ko tay paputput ko akwartana kat di pulos nagungap tingiwat na. Ugali na. Nakamulagat lata. Anya nga kumpadre, mayat ka. Ay, una na. Kapilitan na, no kasta kakasin tumatlangin ti pamayan nila kayo mo. Unyok pala. Sumurot ka kanya ko ay. Kunamo ninyo. Sige, babayan. Bye-bye. Na. Ay sus, apo. Pimanawan. Aday ta. Talagang ipakuyog nan kada kayo, ti ubing. Ay, adan anak yaw, adi na oras ken Rosa, Dumeng. Nay, kasla adamo la anak yun kun ni Rosa ang kagawad Dumeng. Inaldaw kadwam ni Unyaw kiti sa dino man naturungan. Uwan nga raw. Apay nga yakas ta. Diyak malamang ngagsaon. Diyak manam mo. Ure ka sano ti panakisaritak saan asumungbat. Saan mo't agusing tapno mabayin ko mangagsaw. Anya, kati ko na jay inana Awan. Diyak nakasarsarita may papaniti ubeng. Ta bigla mo't latang kamat nan ngayon pakuyog kanya kaya gawit kami kada katugangak. Saus, di kasanaw. Awan imbaga na no agingat kaano iti pudermaw. No kaanaw asukunan na. Awan na. Ay, sabagay. Anak mo iti bunyag. Kasla anak yung mutlaangan kini Rosa. Uwan matket di Hanggang makapasikur, tadi matagsasaw. Wala. Kasanaw ti panangan na. Mangan mo. Mangan no awan dila na. Lako ma. Anda. Saan lang agsasaw? Mala. Anusam lata kasarsarita kagawad. Matumpungam tulaang tay sawam kayat nasong batan.
na ito yung tigatas mo barok. Na ito yung mati sandwich. Kasto iti pamigatan ta itawan. Sus, kasalungan ta na ito yung ubing. Nagitila mata na ti mulagatin na. Ti pa'y agungap tingiwat na tagsao ko ma. Agungap mat no, day subo na. Sige, ibusan na ita ha. Kalpasan na, agdigos kan tao. Insurok mat kan no kasano ti panagdigos mo. Kabarbaro di pagsukatam, tayong gatangan kan iti kumpletong arwatam. Ima kamat ngamin ngayon pakuyog ti inam kanyak. Dilat tagsaw. Mulagatan naklang. Ay, biyag tininaon. Ni, dami katugangak. Sumrakailat ang tatang. Sana nakatrang ka na ito. Dumeng! Ni. Ala, Pero Dumeng! Apa? Ay na, Dumeng. Ay na. Ilamang yung pa lang. Tiyan na kayo tipunyak. Tarasim. Apa, tatang? Tay putot ko! Ha? Apay ngayon ako mo! Ay, Detan. Ay, Salbag ka! Dumeng! Kundi kumpadri ka kanya! Taagawam ti putot ko! Putot mo aya! Ay, padre. Ay na! Pasansaan yun ni kumpadre Dumeng. Kabos ngamin. Kumarkaro. Anya, kaya't mo asawan? Tay putot ko! Di ka agsira! Iawit kong tay putot ko! Ay, mabit lang. Ay, dali. May kabarok ha. Ala! Nagkarayan na unyok! Tay putot ko! Unyok! Agsubli ka! Putot ko! Tatang. Kinamat na. Masano na ito yan? Ay, kay putot na ditid mo. Ninong, pagbabagtitan na lakid di. Nagbalin nga umal ta anak min, iti pamayan na. Nagpukaw! Anya, ha? Nakataray di putot ko! Inkasurutan kat isublim kanyak! Ako Patayin ka no di mo isubli kanyak! Di putot ko! Saan? Hindi nakpatayin. Nagkiyabanak. Tagainap lagayam. Kunaklan no mataya kam. Ditan kagayem tinagdibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.